No. Nice, you have a nice voice. Venía otra tormenta. Después de todo, no iba a ser gran cosa. Era una nube negra por el aire y por la tierra, con la boca redonda en el centro, rodeada de grandes dientes picudos y plateados. Se oía un tremendo rugido y un rumor de campanitas. La gallina gris parda corrió por la sombra y quedó inmóvil bajo la luz de plata, y quedó diáfana de organdí. En su falda, en su vientre, se le transparentaron muchos huevos, celestes, rosados y amarillos, pero en tonos delicadísimos, tal cuando la hortensia da en la misma planta hortensias rosadas y celestes. Como pudo, la gallina partió de la luz. Ya parda y gris, comadreja casi, huía terriblemente aterrorizada de volver a quedar en el punto de luz de la tormenta.